Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadana li haza linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jadi, pada kesempatan ini, saya ingin menceritakan sebuah kisah lucu. Dua santri yang sudah selesai, sudah alumni, lo jokka lamari anakna Pak Kiai. Ya, anggaplah iyaro, tellu toro, anak muda ro. Tappa siruntu koro. Siruntu koro bola gurunna maneng ro tellu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya, silakan masuk, silakan masuk." Tamani ro. Wettunna tama, makkutanani ero Pak Kiai gurunna ro makkeda, "Aga pada yakkatte, Mbo'? Aga urusang?" Makkedai, "Anu, Guru, Pak Kiai, kami datang di sini semua ini, kami ingin melamar, kami ingin pendekatan untuk anaknya Pak Kiai." Ya, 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 ya. Deceng satu pale, deceng satu, mujokka, Mbo'. Pakku pale. Aga parentangko matu ya? Makkedai, "Niga, Mbo', asemmu?" Ero nomoro seddi. "Iga asemmu?" Makkedai, "Ya, Anas asekku, Pak Kiai." "Oh, ya, Anas. Kamu, Anas, sesuai dengan namamu, coba hafal surah An-Nas." Nahafalani keda, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas," sampai selesai, nahafala. Lancar. Itosi ro seddi makkeda, "Iga tosi asetta idi?" Nase, "Yano ya, Yasin." Oh, hafala Yasin. Wah, sipaturu, wah, sipessu-pessu, de' lettu Yasinna. Pa malampe-lampe. Na iye Suwalide, nomoro katellue, nomoro tellue, naturungeng di puse. Magi naturungeng puse, fa'na ternyata asenna Imran. Makkeda nase, "Iya mateni iya." Ali Imran wana liwe' lampena. Jadi pura iyaro itanani. "Idi, iga tosi asetta, Nak?" Naseng, "Imran. Tapi biasa dipanggil El Kulhu." Ya, biasa kan dipanggil Kulhu, Pak. Belana waseng, Imran siba Kulhu. Magai nasaba pattujunna alena Kulhu Allahu melo nabaca. Wah, ini ya yasengnge mengakal-akali namanya ini. Ya. Jadi inilah kisah lucu ya yang pernah terjadi. Apa yang bisa kita petik? Tidak ada yang bisa dipetik. Kok ini cerita, hanya cerita anu saja. Tidak ada yang bisa dipetik. Ya. Tapi yang penting to cawa-cawa si olo di. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah inspiratif.